Déjame pongo atrás de ti porque eres medio kamikaze. Excelente. Ay, nalgar. Después de 8 años de entrenamiento ya puede juguerear. Medio, pero juguerear. Ya le hace Kiki Somencini, le hace. A ver cómo toca el timón con la tierra. Todo el avión. ¿Ya vieron? ¿Ya vieron? No, no. ¡Fuego! Si me iría a Irak, correría menos peligro que aquí, señores. El camarógrafo va a hacer una maniobra medio macabrona para quitarse el avión de encima. Señores, yo me estoy entrenando para ser corresponsal de guerra o tantos peligros que corren aquí. Amigo Alan, tiene ganas de hacer fogata. Más ligero todavía, señores. No manches, no, qué reflejos del camarógrafo, señores. Bien como toca la punta de ala del piso, señores. Ay, quiere leña, quiere leña. Le sale las vueltas inconscientemente bien. Espero que se haya grabado. ¡Ay, no manches! ¡Es que color pasada y no se grabó! ¡Ay, no puede ser! No, ya te dije que te preparas.
0 minutos, pero no me ha parado la grabación. El aire. Bueno, se acabó la gas, no el avión. Oye, y grabando se puede tomar al vuelo una foto. Ah, no.